Вот, вот. Yep. Hey yo, hámmege sálem, sizler menen birge Luna. Búgingi videoda The Backrooms oyının oynaytuǵın bolamız. Bul oyındı hámme bilse kerek, ulıwma Backrooms tuwralı. Bunda bir adam ulıwma bir labirinttey jerden qashıp ótiw kerek. Ol hár qıylı basqıshqa bólinedi. Bul hámmege belgili, ol sarı diywal ma, sarı labirint. Al, olay bolsa basladıq. Tak, abaylı bol deydi ǵo. Musorlardıń arasında júrgende deydi. Okey. Tak. Это. Ну, grafikası realistichnyǵa uqsaydı, tap kamerada jazıp alǵan. Bala. Tamda kittay bala. And we are rolling. Mınalar ras video dep oylayman. Menińshe. Look at these fools trying to Ne bolıp atır ózi? Mınalar ne sketch júripti? Usılar ma eken Backroomsqa kirip ketetin? Birden joq bolıp ketedi ómirden. A, точно sonda. Return. The Backrooms. Jańa sketch túsirgen bala boldıq ta, ya. Bul ne? Qayaqtan bileyik bul ne ekenin? Awa, sketch túsirgen. Ema, ayaqtı qara, krossovka deydi. Fonarik, fonarik. Hello? Okey. Find a new way. Okey. Qashıp ketiwshi jol taw deydi. Qoya tur. Take. Give up on. Okey, pocket flashlight aldıq. Oybay, oybay. Mına zat, examine. Súwret какой-то. I made new friends, his name is, men taza dos taptım deydi. Onıń atı, menińshe, Li or Liam. Esley almayman. Onıń úyinde oynap atır edik deydi, biraq onıń podvalı suwıq edi deydi. When he let me go home. Qashan ol meni úyge jiberedi deydi. Sen podvalına qamap qoyǵan bolsa. Onda GG saǵan. Ещё kamera uslap júr me qolında? GG, qoyıp tur. Mınaw ne? Guys? Tur, remove the barricade block. Tur. Mınaw. Bro. Krısa. Anyone around? Hesh kim joq qasımda. Tak. Mına zat batareya. I found the battery for flashlight. Mikrofon júzedi, eba. A, fonarikti bılay qollanıw kerek pa? Qoyıp tur onda. Qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur. Ey, yaqshı, ket. Paydalanbay turıw kerek edi negizi. Júgir, múshik. Hám múshik. Mınanı al, mınanı al. Mınanı al. Al. Mına labirint. Baslandı dep aytajaǵım. Monstrlar deydi ǵo. Sorry. Aha. Gilt kerek deydi. Giltti atasınıń basınan tawıp jaz. Tak. Óle sharshap qaldım. Hello? Monstrdıń dawısı shıǵadı. Monstrdıń dawısı shıǵadı. Mına jaqta ne bar? Pianino ma? Kimde? Mına jaqta muzıka. Hello? Jasırınıwımız ba ne? Monstrdan qashamız degen sóz ǵoy onda mınaw, ya? Вот, GG's. Some items can also be interacted with deydi. Yep. A. Mınaw. Tomas. O, jas gezinde dedi. Eating lunch, so happy, love you. So, cursor. Audioni ózgertiwge boladı. Óshirshi. Aylanba. Tak, shkaf bar. Monstr quwattıń. Oybay. Birew ótti mına jerden, mal. Velik. Aydayıq ta. Úsh jerde, úsh jerde. Tezirek júr. Eba! Isqıradı eken ǵoy mınaw. Men be ısqırǵan? Space basıp ısqırǵanda. Ne zat? Esitedi by pressing. Birew turıptı. Brat. Brat. Shaqırıp atpan ǵoy ısqırıp. Maneken? Maneken? Eba, ana manekenlerden qorqaman. Qozǵaladı mınalar bar ǵoy. По-любому artımnan qozǵaladı, azınalar bar ǵoy. Búytse attı. Artımnan kelseń, malsań. Artımnan kelseń, malsań. Eba, mınaw ózime ózi qurshı. Tak. Svet oynap turıptı. Mınalar izimnen qozǵaladı bar ǵoy. Karan. Uybey, ne bala qılıp taslaǵan. Brat. Baslıǵı da ya, tipa ya. Házir joq. What? Nege? Kilt. Kilt, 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 kilt. Kiltti taptıq. Házir bir zat ózgeredi artta bar. Mal. Stolchikti mańlayıńa laqtırayın ba ózińniń? Turıp ketti anaw, ya? Toqta, batareya, batareya, batareya. Paydalan. O, batareyanı paydalan. Bol, bol, bol. Dúsen ba? What? Júre almay qaldı mınaw. Tıǵılıp qaldı mınaw. Ey, ey, jiberdi, jiberdi. Mal mınaw stolchik laqtırıp qashıp ketti mınaw. Mınanıń bası joq, mınanıń hám bası joq. Kettim, kettim, kettim. Oybay, ay, ay. Betine qarap turıp basıp shıqpanız. Tak, atmosfera top. Brat. Baǵanaǵı qayaqqa qashıp ketti? Stolchikti jiberip, kamera uslap júripti qolına. Bir belgi dep júr pa? Mayda otıra berik. Ema, birew qaradı. Ol nerden birew qaradı jańa? Birewdi aytıp atır ǵoy, bizler emes pa? Alıp qashıp kete bergen deydi. Ema, kittay bala. Mama. Gáp qıladı ǵoy usı bizge. Oficiant dep baqırayıq ta, shıǵarayıq ta qaytadan. Nege ana qan turǵan qapıǵa kiriwimiz kerek, именно? Ash, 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 ash. Yoq, qaqtı taqırlatıp qoyıp. Nesi mınaw? Hello? On make a sound, can hear, it can hear, but no eyes. Dawıs shıǵarma dep atır, epa. Esitedi deydi seni, biraq kórmeydi deydi. Qoyıp tur. Mikrofon. Game volume taqta. Wait, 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 wait. Microphone detection. Yaqshı, mikrofon detection tura bersin. I miss you deydi. Don't make a sound, it can hear you. Bir. What the hell is this? Okey. Biziń dawıstı esitedi da mınaw, ya? Mikrofon paydalanıladı. What the frick? O, brat. You can save your progress. A, сохранение. Ne otır? Xosh, yaqshı. Kettik, kettik, kettik. Toqta, toqta, toqta. O, jasanatın jer eken ǵoy. Ne zat mınaw? Can be used for wall graffiti or for pathfinding. A, boldı, boldı, boldı. Tipa adasıp ketpew ushın da. Close to a wall, spraying paint. Guilty. Eba, ne mınaw? Don't press dey ma? Don't run, qashpa, dem alma, qapını jaw, yamasa ol seni payqaydı deydi. Jolıńdı belgilep bar deydi. Watch for footprints, at ayaq izlerge, qanlarǵa qara dedi, jasırın. Arrows can guide you deydi. Strelkalar seni ne qıladı deydi, jol baslaydı deydi saǵan. Okey de, okey. Baslandı ma onda? O ne? Qara bir zat qoyayın dep tur ǵoy onda, ya. Okey, okey. The hell? Moks. Bilmeymen men. Tipa, ne mınaw? Ne mınaw? Qoy tur, qoy tur, qoy tur, qoy tur, qoy tur, razı, razı, razı dep. Mına jaqqa barıp qaytayıq, artımızdan birew ketken joq pa? What? Ne boldı mına jaqqa, yo? Qan. Tipa. Ne zat mınaw? Birew jılap atır. Súwret. But why deydi. Biraq nege? Quda bileyin nege ekenin. Bir bópe jılap atır. Eba, nedi soyıspaq bolǵan ǵoy. Aw, boldı, mınanı alıp qoydı. Vay. Mınanı ashsam bir. Mal. Júgir, júgir, júgir. Jasırın. Oh my God, oh my God. Ne bolıp atır? I better stay quiet, I better stay quiet. I need to control my breathing. Ema, dem alıwıńnan nastroykalaw kerek eken. Qatta mınaw. Eba, júrekti jarıp aldıdan shıqtı ǵoy mınaw. Stand close to a wall, spray paint deydi. Oybay, mınayaq joq. Júdis. Júrek jarıp shıqtı ǵoy mına jerden, jarıp. Eba, sóylewge de qorqıp qaldıq ǵoy. The arrows can guide you. Okey. Kiyatır. Qannıń izinen júr dedi. Endi shadır. Shut your mouth. Nesi bar mına jerde? Ne zat mınaw? Manekenge bir zat ákeliw kerek ǵoy. Follow the arrows. Yes, bir zat sındı. Ayaq izlerinen ne bolıp atır? Kamera ne boldı? Hesh kim joq pa? Qannıń izinen júr dedi ǵo. Yoq, atıp shıqpasın áytewir. Mınaw. Kittay balanıń súwretleri bári. O! Keldim. Endi. Mine, kel. Ótedi. Ótedi, ótedi, ótedi. Joq bol ana jaqqa. Help me please dep qoyadı ǵoy. Qaq. Ótpedi ǵoy. Qayerinde anaw? Mıyaqqa kel. Epa. Júgirsem. Bul. Siz. Aw, siz. Al, siz ótkenseń. Eba, birew ótip ketti. Qapını ashamız. Baǵana. Birewdiń dawısı shıǵadı. Oybay-ay, manekenler. Usılardan qorqıp turǵan bar ǵoy. Mına ne? Al, qaradı mınaw. Básharası ma? Áke. Oyınshıqtı aldım. Kelesi joq qayttan. Ещё kóbeyip ketti. Epa. Gugu gaga. Gugu gaga. Al, kiyatırıptı. Gugu gaga kiyatır izimde. What? Ol keldi anaw. Túnde anaw. Kiredi házir. Kir, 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 kir. Jerde júre me degen sóz bar mende, ne? Baǵana jardı shıǵar mınaw. Ol emes pa? Maldıń shagı esitilmey atır ǵo. Bola ǵo, bola ǵo, bola ǵo. Ketip baratır ma esh? Júgir, júgir. Júgir. Ne bolıp ketti mınaw? Ne bolıp ketti mınaw maǵan? Áke. See. See you. Oybay, artımnan kelse, GG mına jerden. Mınaw ещё maneken qıymıldap. Betime sekiredi házir. Júrek awırıw qılıp óltiredi seni bar meni. Sırtqa shıqsam máyli me? Gúller tersem máyli me? Brat. Oficiant dep qıshqırayın ba? Вот. Basseyn. Men qayaqtan keldim ózi? Shkaftıń qapısı ashıq, e? Túsinbedim. Mına jaqta ne bar? Oyınshıq. Oybay. Quwırshaqtan qorqıp ketkensiz ǵoy, eba. Gúller tersem máyli me? Hello. Men mına jaqqa bardım ǵoy men. Mına jaqqa barayın. Brat dedik ǵoy. Qayaqtan keldi eken? Neden kiyatır? Neden shıǵatır? Stoldıń astında jasırınǵan qalay eken? Bittay bala emes pe anaw? Bittay bala ǵo. Ne? Qan boylap júr dedi ǵoy. Izimnen ketti. Ne boldı? Men qayaqqa bardım, qayaqqa barmadım? Nerge sızıp keteyinshi. Tipa bardım. Yaqshı qız, tanısh qız bolsaq boladı ma dep. Nıyaqqa, nıyaqqa, nıyaqqa. Ashılmaydı. Why? Bilmeymen. Júgir. Keldim. Timing. Yaqshı qız, tanısh qız bolsaq boladı ma dep. Daddy emes bul. GG's. Ketti da. Very safe. Júdá qáwipsiz. Oybay, no, júdá qáwipsiz emes, no. Run, no escape, just kill yourself, deydi. Qashıp kete almaysań. Tek ózińdi óltir, deydi. Medicinanı aldım. Aptechka. What? What? Durıs ótkerip aldım ba? Nege qıshqırdı? По-любому nede ótedi. Salam aleykum. Aleykum salam. Kelip turmasın. Are you feeling your sanity, deydi. adamıylıǵı tuwralı aytıp qoyıptı, ne deydi, ózin joytıp qoymawı tuwralı. Aqıldan asıp ketpewi tuwralı aytıp turıptı. Basın. Run away. Atsan. Júgir, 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 júgir. Sestra, qarındas. Óni tıshqan, крыса gileń. Eba, birew kirip ketti ещё. Ketip baratır. Вот, вот. Ne boldı? Eba, júrek jarıp boldı ǵoy. O! Kerek zat taptım. Oficiant! Bermen ke. Mal degen boldı ǵo. Fotograf. Oyınshıq tur. Tawǵan zatlarımız qoyıla beredi eken ǵoy, ya? Arttan oy. Ózimde. Baxtıma kórmeydi. Birew ещё qaradı, sıǵalap qaradı ещё. Alone? Awa, jalǵızban. Kod kerek. Key kod. Qayaqtan bilemen key kodtı? Mınalardan tabaman ba? 322 deydi. Sonday ma? Jazıp kóreyik qáne. 3. Oybay. 3. 2, 2. Ha? Ashıl. Kóshenaq. Key kodtı qayaqtan tabaman endi? Tańnıń bası alone. Lonely dep. I am so lonely. Júrek keselliginen ólemen házir men. Meni ustadı ещё. Qan qusıp tur. Brat, kete ǵo, brat. Kettiń ba? Kete ǵo, súyte ǵo. Keteyin men. Atıp shıǵadı házir bar ǵo. Keyin ne isleydi? Ya, kamera. Ózime shayqatıp. Oy. Tınıp qaldım. Boldı, juwırıp keldim. Yaq, yaq, kirmeymen. Сохранение. What? Birew shıqtı ǵoy aldımızdan, eba. Brat. Qayttan keldi, ema. Shkaftıń ishinen neme shıǵadı eken-aw bular, e? Júrek jarıp atır, biraq ne de bolsa bar ǵoy. Brat. Ey. Jan. Ket, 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 ket. Birew shıǵadı házir endi. По-любому birew shıǵatın edi. Birew ushıp ótip ketti. What? Is that? Ketish? Al. Túsinbedim. What? Are you bir bále, bir bále dep atır anaw. Keldim nerge? Laycha, laycha. Nesi mınaw? Nesi mınaw? O ne zat mınaw? Take. E, battery eken. O. Fonarik paydalanayıq ta, nesi bar ǵoy. What? Barmaysań dedi bu jaqqa. Ne dedi? Orange man. Who's here dedi. Orange man. Who's here? What you mean? Stolchik, otırmayman men. Kelmey-aq qoy maǵan óytip jabıldap. По-любому mınadan birew shıǵadı, qara. What? Brat ketken joq pa? Ema, mınaw ushıp júr. Keldi anaw. Shkaf kerek, shkaf kerek, shkaf kerek. Birewler kórinip atır kózime. Raxmet, kórinip atır. Tańnıń bası daddy saǵan. There is no daddy. Daddy óldi. Sen jep qoydıń. Hopeless. Mine. Kiyim almastıratın jer ǵoy mınaw. Kim ol hopeless? Men hopeless emespen. Jones. Hopeless emespen men. Bar ele. Artıńnan kelgende qorqadı deme, betime kelshi, betime. Betime kel, betime qorqatın sókesine. Qızıp ketemiz. Mıyaqqa men kelmedim degen jer ma? Oybay. Men kelmedim nerge? Me knows 100%. Ay, me dep. Nerge keldim biraq? Mınaw qayaq? Oho. Saat. Mına zat. Objective updated. Okey, kerek zattı tawdıq. Mal ekenseń, mal, taza. Original. Paket. Taza. Say hi to the person next to you deydi. Qasıńda turǵan adamǵa sálem ayt deydi. Áne. Ana jaqqa kettik ǵoy, ana. Say hello to my little friend. Túspeyseń ǵoy ondaylarǵa, уже bar ǵoy. Nerge keldim men, menińshe bar ǵoy. Yadımda anaman nege desem. Arman qaray ketken. Qátelespesem sonday. Oficiant dep mına jaqqa shaqırayıq ta. Ne, meniń esim islemey aldı, что-то artqa júretin knopkam. Ayttım, nerge keldim men. Stolchikler tesip qoyıp, tóbesine barıp otırmasań. Very safe dep. Go dep jazıp ketken ǵoy. Mına jaqta bir zat bar deydi, al. What's happening? Bul jep bolǵan edi. Take. Take. Take, take, take. Objective updated. Take, take, hámmesine take. Combine. Qanday usta? Paket ekenseń. Paket ekenseń, paket. Betińe aytayın. Tom shıǵaman. Kiyatırman-aw. Qayaqtan-aw? Tuwrımda da. Ey, shkafıń. Ákeńniń nesi? Betime atıp shıqpa dedim búytip. Mıyaqtı ashıppan ǵoy men. Kirgenmen ǵoy nerge. Bileyikshi. Top oynaymiz, futbol. Вот. Birew atıp shıǵadı házir betime. O, сохранение. Futbol oynaymız, futbol. Okey. Men qalay kórmegenmen? Suwǵa tússem maylı ma? Oybay! Space, space basıppan ǵoy men, omaday bolıp. Sekiremen dep. Keldim bu jaqqa. Keldim. Baratır, ya. Mıyaq ne zat? Kelgenmen ǵoy bu jaqqa da. What? Knit your mouth deydi, shut deydi. Awzıńdı tigip al deydi ǵoy. Toqta. O, sestra, aqıtpay meni. Key kod 473. 473. Yadta qaldı, 473, 473, 473, 473. Boldı, 473. 473. 473. Ayttım-aw, bul qayaqtan key kodtı berdi maǵan dep. 473. Júrekten qulaydı házir biziń personaj. Óe. 473. Very, very safe dedi, ya. 473. Ne qaldı, ne edi? Ana basına qalpaq menen. 473. Mıyaqqa keldim dep keteyinshi. 473. What? What? Kir. Izimnen kelipti ǵo mınaw. 473 dep. Zattı alsaq boldı. 73, birewi usı jerde. Aǵa. Kete ǵo, kete ǵo, kete ǵo, kete ǵo, 473. 473. 473. 473. 473. Ashıldı. Rotate. Atanıń bası dep birew shıqtı. Aw, ash lan, ey. A, ne? Jewelrydi aldıq. Take. 473. Endi ne qaldı? What? Use shortcut. Túsinbedim, mınaw monstrdan ne qaldı endi? Maǵan jerler kóp ǵoy bizlerde. Óle. O, mınaw ashılmadı. Tutamız da. Qaradı qayta. Mınaw baǵanaǵı mal ǵoy mınaw. E, ol emes pa? Yaq, basqa. Ol emes, ol mal basqasha edi. Bu jaqqa keldim men. Keń. Qapını ash. Strelka bar ǵoy, biraq. Mına jaqqa barmadım men. По-любому. По-любому. Barǵanman ǵo. Mına jaqqa barmadım men onda. Hopeless, yaq, men hopeless emespen dedim bu jerde. Mınaǵan barmadım. Jumong. O, batareya. 473, al, ashıp boldıq, joq, qashan. What's happening? Ketti ǵo mınaw. Oficiant. Keykodtı tawdıq, 473. Endi bir zat qaldı, endi sol zattı tawıw qıyın boladı ǵoy, endi bar ǵoy. Aytıp ketip baratır ǵoy. Musorlardı baspa dedi. Jalańayaq. Mınaw ne? Usı jaqta da. Da, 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 usı jaqta. Barmadım men mınanday jerge. Garantiya ber. O, o, ákesin. Ákesiniń maylı palaw. Bu jerde júrip ne atırsıń mında? Do you remove? Remember now, deydi. Sen házir isley alasań ba? Awa. Neni islewim kerek? Mınaw ne zat, ey? Qayaqqa barıwım kerek? What the? Kim áketti? Do you remember now? What? Men ne islewim kerek? Oh. What? You can see me? Qáne? Aldamaǵan eken. Qasıńda turıppan dep edi. Aldamaǵan eken, brat. Serьёзно ayt. Find a way to escape if you can, deydi. Qolıńnan kelse qashatın joldı tap, deydi ol. Qalay tabaman men? Jumbogo. Jumbogo, endi maǵan járdem berseshi. Ózi de. Jumbogo. Qasha almaysań dedi. Qasha almaysań dedi. Kishkentay bala. Baǵanaǵılar ǵoy qayttan. Happy birthday. And we are rolling. Okay. Nice one, Drake. Drake eken atı. Look at these fools trying to skate. Baǵanaǵı emes pe anaw ele? Ya, qayttan baslap ketti ma? Come on, man, do something cool. You wanna be famous, right? Alsam. Eki adam júrip qalay famous bolasań ózi? Oh yeah, Drake. Bizlerdiń at pa Drake? Woohoo! Qadaladı. Bada bum. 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 Qadal. Bul jer. Oh, shit. He's not breathing. He's not breathing. Bul dem almay atır. Oh my God. Bul moynın sındırıp aldı deydi. Let's get out of here now. Let's get out of here. Keteyik. Qulaǵannan ólip qaldı da, ya, sonda, ya? Ne kórsetejaq? Hey, Liam, Drake. Liam, come check out this little wimp. What a fucking idiot. What's he doing all alone here? Qıtay bılay ayta tur. Baǵana monstr ǵoy mınaw. Grab the hammer. Shókishti al deydi. Get his bag. Let's go lock him up. Get the hammer. Get the hammer. Let's go. Let's lock him up in Liam's house. Have some fun with this little shit. Óltirejaq pa? Almost a week had passed since the shocking, gruesome discovery of little Thomas. He was last seen walking on his way home when he was most likely kidnapped. Was last His parents made a public plea to the killer to release their son, saying they just wanted him home safely. Body was found 2 days later near the local forest. Toǵayda jaqın jerde tawıldı deydi. Yellow jacket and jeans, the same clothes Yo. at the time of the kidnapping. However, both of his arms had been detached from his body. Yashırım, eki qolı menen bası denesinen ayırıp taslaǵan deydi. And tortured. Thomas was once like, alıp qashıp ketilgen hám qıynalıp azaplanǵan deydi ol. Onıń bası denesine jaqın jerde tawıldı deydi, onıń qolları al uzaqıraqta deydi. An autopsy revealed that Ol qattı zat penen ne, ózinen ne deydi? Ózinen esin joytqan deydi. Shókish. It is also believed that Thomas may have been alive while his arms. Ema, onıń qolları al, ne deydi, denesinen bólinip taslaǵanda ol tiri edi deydi. Body deydi. Thomas most likely run around armless deydi. Tomas qolsız qashıp júrgen deydi, bir neshe minut járdemge shaqırıp deydi óziniń ata-anasın. Eba. Liam Williamson, 18, and Drake Selvig. They were both charged for the kidnapping deydi. Jańa ekewi, короче, balanı alıp qashqanı ushın, azaplaǵanı ushın hám óltirgeni ushın ne deydi? Ustalınǵan deydi. Also, after he was admitted to hospital from a skateboarding incident where he died from his injuries just minutes later deydi. 19, Paul, 19 jasar, ne, skeyt neden keyin óldi deydi. Qulap. Sonda kassetaǵa jazıp alınǵan eken de. Kidnapping, captivity, brutal murder, Thomas. Ema. Sodan keyin jańa bala eken ǵoy, ústinen quwıp júredi. Location where Paul Ward, one of the killers, had deydi. The accident, some of his blood can still be visible deydi. Onıń qanı ele kórinedi deydi. Liam Williams, 18, Drake Salvador, 19. Úsh adam. Quwa ma bular? Haqıyqıy ómir monstrlardıń jeri deydi, короче. Ну, durıs. Developed by, also developed by Stereo. What? Ну, onda búginge usı video unadı degen oydaman. Ema, biraq oyınnıń aqırında ashıp bergen zatı dım, ne deydi, брутальный boldı deydi ǵoy, dım qorqınıshlı boldı. Sonsha ishindegi atmosferası da qorqınıshlı boldı oyınnıń ózi. Balanıń nege óytip quwıp júrgenin hám túsindirip bergen jaqsı boldı bul oyında. Hámmesi anıq aytılǵan. Ol jáne aqırında killerdiń birewi ólgeni hám aytıldı. Qaǵalar, ne deydi, qamaqqa alındı типа. Biraq 18-19 jasarlar bul zattı istegenine hayranman, biraq kittay balanı óytip azaplap óltirgeni. Ну, onda búginge usı. Video unadı degen oydaman. Video unaǵan bolsa, videoǵa layk basıp, kommentariy qaldırıp unıtpaymız. Sizler menen bolǵan Luna. Keyingi videoda kóriskenshe.